Es tuaj koom tus, tus los nrog rooj plig, quaj quaj. Noj kua txob kom ntsim thiab quaj tau. Twb muab pov tas. Tuaj koom lawv rooj plig. Peb tej zaum tib co xu siab, tus nraug vauv tus ya khwb. No yog zaum uas kev phooj kev ywg ua ke thiab kev hluas nkauj hluas nraug ua ke thiab kev tub kev nyab ua ke thiab. Qhov no mov tshiab thiab ces muab neb ob tug ntxhais coj los siv cawv rau peb haus. Koj caj tsis zoo na. Nej xyaum ua mas nej tsis tau txawj ua, nej xyaum ua. Tus nkauj nyab nyob tim no na. Xeem 90. Peb tsis, maj maj peb tsis pais yuav tod, yuav tod phooj ywg. Peb tuaj mus yuav tid. Tuaj xyuas no ti nkaus tid tsis muaj, pais txog pub tid. Pais tom Naj Kab phooj ywg. Lawv tias koj los tuaj sab pem na. Los yog zaum sab pem, pem hlob pem no. Zaum sab pem thiab hlob pem ntag, pais tod tuaj. Pais tod tuaj zaum pem. Lawv mas, thaij koj mas. Tsis pom lawv hu plig ntawd. Thaij koj tej, nam tus maum noib no, thaum nws yuav thaij yus mas nws thaij lawm, tus ntxub tshaj plaws. Hnub no yog hnub lom zem thiab hnub no yog hnub kaj siab thiab kuj yog siab thiab zoo siab thiab na. Yog kuv, yav tag los kuj yog nkauj yog nraug, tab sis yog no tuaj koom lawv rooj plig. Ua tus cawv hu plig, cawv hu plig dhau lawm ces mam li noj mov thiab mam ua ib tug cawv lom zem rau peb kwv tij sawv daws sib ntsib. Cawv hu plig cawv khi tes ces neb ua tus mam li ua tus cawv noj mov ces tuaj muaj li cas los peb noj cas, muaj cas los peb haus cas. Tom no nws tsis pub thaij nws tab sis mas kuv coj mus. Nej yuav chiv yog tias muaj cov tus pib no los ces nej yuav chiv ces nej ceeb toom, kom sawv daws ua, qhib cov tus pib no, ces nej hais no na. Nim no cov saum rooj no sab pem sab nrad, kom sawv daws qhib cov tus pib no. Cov nej tsis muaj txiv neej los ua mas. Qhib tus pib, tuav seb puas txhua tes. Ces yog tuav sawv daws muab tuav kiag rau neb pom, yog tias txhua tes lawm ces qhib sawv daws haus tus tus pib. pib no ces sawv daws ib nyuag hlw tus txum pib tas ces neb mam li ceeb toom tias tag kis no yuav ua nyab tshiab thiab tub tshiab pig. Ces muab rau nej cov tub hluas tom ko ua tuaj mas. Nws pig tuaj rau nej na. Ob tug hluas no na. Muab rau ob tug tub hluas tom ko ua tuaj. Neb yog ob tug tub hluas tom ko ces muab rau ob tug tub hluas tom ko ua tuaj ces wb mam ua tom no mus. Rau qhov tias no muab rau nkawd pib tom ko tuaj. Yog lawv tus cov ua plig no yog pib tom no mus. Pib tom ko. Neb pib no mus ces neb Nab thib tom neb rau qhov lawv hu plig los ne. Yog tus pib no ces Ces peb pov nyob tom ko. Sawv daws tuav cov, nej sawv daws tuav cov, tias cov tus pib no txhua lawm no ces nej tias qhib rau peb coob tus pib no ces ib leeg haus ib pas thoob ces nej mam pib tus no ces tus cawv no cawv hu plig, tus no mas yog cawv hu plig xwb ces cov no ces cawv tus pib ces nej haus kom sawv daws haus yog tus pib no txhij ces neb mam li ua tus no tuaj mus rau tod. Ces tus hu plig no dhau ces mas no ces neb mam li rov qab hliv ces neb mam li ua tus cawv khi tes tuaj mus no xwb. Ua li ntawd mas tuav seb puas txhua nej. Tuav nej cov, nej cov puas txhua nej. Sab pem sab nrad tag nrho. Sab pem sab nrad sab tod si. Niag tuav niag lub seb puas txhua. Txhua ces tuav kom txhua na, tuav kom txhua ces niag qhib niag poom haus los. Poj niam tuaj tau puas rooj. Ces qhib.